Góðan dag. Haukur heiti hérna á Frumkvöla.is og ég hérna í dag með Ingibjörgu hjá Reykjavíkur Önni. Og Ingibjörg var að komast með hugmyndina sína í topp 10 gullegginu. Þannig ég ætla að líta þetta tækifæri og svona að spyrja hann nokkra spurninga. Jæja Ingibjörg, nú ertu komin í topp 10 og ég ætla að byrja því óskaðar innilega til hamingju með það. Já, fyrir það. Segðu mér nú aðeins frá hugmyndinni, Reykjavík Runway. Hvað gerir Reykjavík Runway? Reykjavík Runway er sölu- og markaðsfyrirtæki fyrir íslenska fatahönnuði. Og það er að færa sig yfir á veraldavefinn, þar sem við maður selja eftir vissi aðferðafræði. Og það snýst þessu hugmynd í gullegginu. Glæsilegt. Og hvernig er nú tísku heimurinn? Hann er nú mjög mikil samkeppni á þessum heimi. Hann er bara ormagrifja. Ormagrifja. og hvernig ætlið þið svona að ná aðgreiningu frá samkeppninni? Við náum því með góðri upplifun, notenda vegna upplifun á vefnum. Og við erum í gæðahönnun, íslenska reykvíska gæðahönnun. Við nefnum þetta náttúrulega Reykjavík Runway, þannig að við tengjum það við Reykjavík og Reykjavík er í mikilli sveiflu, alþjóðlegri sveiflu og það er mikið fylgst með okkur á Íslandi og við ætlum að nýta þann kraft og bjóða upp á gæðahönnun, íslenska gæðahönnun sem er eitthvað svo auðvitað að finna á nýttu. Ok, þannig að þið ætlið í rauninni að hjálpa íslenskum fatahönnunum að koma sér betur á framfæri. En eru þið að tala þá um að markaðsetja þetta til annarra Íslendinga eða alþjóðavís eða? Alþjóðavís, okay. Það er bara sky's the limit eins og maður segir. Bara byrja smátt, byrja fókusera á, byrjum hér í smá tíma þegar koma öllum stilla sama strengi og svo er bara farið inn á Bandaríkjamarkað. Bara og tekið eitt skrif í einu þar inn. Læsilegt. Og hvernig er svo staðan á hugmyndinni í dag? Hvað er langt í að kerfið verið komið á netið og fólk getið fara að kaupa íslenska hönnun? Það ætti að klárast í sumar. Ok. Og við erum komin í samstarf við bandarískan aðila sem að þekkir þetta mjög vel. Og við munum setja kerfið upp í samræmi við þar samræmi við þá. Jæmi. Og þetta eru aðilar sem að hafa gert stofnendur fyrirtækisins eins og þeir settu upp VF eða e-commerce eins og maður segir, þannig að bara netsöluna upp fyrir eins og Tiffany's í New York og Victoria's Secret. Þannig að þetta er bara flott fólk í öðrum. Þekkir algjörlega það sem þeir eru að þau eru að hafa fram að færa, vita hvað virkar. Þetta er svona 360 gráður aðferðafræði sem að á netinu sem að allir sem að er farið út í alla miðla netsins, samfélagsmiðlana og allt tekið inn í sama pakka. Ok, þannig að þið eru að starfa með öflugum aðilum og alþjóðavís og stefnir bara á stóra hluti. Já, ég er ekki þannig. Hlæsilegt. Herri Ingibjörg, ég þakka það bara að gera það fyrir til að fyrir að taka það tíma þarna og ég vil bara óska þér innilega góðs gengis í gullleikinu. Takk fyrir það. Gaman eitt þær. Takk.